Azul, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen Aẓar n tdukli. Azul s wul s yal tama anda ma tellam di rebɛa tɣemmar n Lezzayer, di yal tama n umaḍal. Anda ma tellam deg yexxamen-nwen, d-nekcem s rrezg ar ɣur-wen. Ass-agi nefren-d asentel anda ara nemmeslay ɣef uswir n tutlayt d yidles amaziɣ di tesdawit. D acu, neɣ ahat anda i tewweḍ, d acu n usurifen i tedda ɣer zdat, d acu i yellan deg-s, d wayen nniḍen yakk ad t-id-nqeṣṣer, wa t-id-nesqerdec di tedwilt-nneɣ sɣur inebgawen-nneɣ n lḥerma. Ɣas ay Ɛmer Wegraw, dɣa ad zwireɣ ad steṛḥbeɣ s Mass Professeur Murad Bekṭac, d aqerru ɣef tmezdayt n tsekliwin d tutlayin di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira di Bgayet. Ad k-d-iniɣ anṣuf yes-k. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen i ɣ-d-iɛerḍen ɣer tedwilt-agi. Tanemmirt, tanemmirt, professeur, tanemmirt ɣef uqbal n tinubga. Ad steṛḥbeɣ daɣen s professeur Brahim Ḥamak, d win i yellan yettwaxeṣṣ di tesnilest di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira deg ugezdu n tutlayt d yidles amaziɣ. Ad k-d-iniɣ anṣuf yes-k, merḥba yes-k a Mass. Tanemmirt s leɛraḍa-nwen, azul fell-awen akkit. Nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen gar-awen. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, anṣuf yes-wen, dɣa s lɛezz d lḥerma nesteṛḥeb yes-wen. Dɣa akka d-mmeslayeɣ di tazwara, nniɣ-d akken ass-agi ad d-nemmeslay ɣef uswir i tewweḍ tutlayt d yidles amaziɣ, ladɣa tutlayt tamaziɣt deg uḥric n unadi ussnan d welmud ɛlayen neɣ leqraya ɛlayen, deg uswir-agi unnig, d acu i yellan deg-s, u neddem amedya si tesdawit n Ɛebderreḥman Mira si Bgayet, wa d-nwali tawriqt-agi, ad nuɣal ar ɣur-wen. Asbeddi n tutlayt yeqqen ɣer ddeqs n yijga d taɣulin i yemxalafen. Deg wass n wass-a, tutlayt tamaziɣt tennerna deg uḥric n tussna, u tarmist gar termisin n ddewla i d as-yerran ccan d tasdawit s tmezdayt n tsekliwin d tutlayin, u amedya si Bgayet, u iselmaden refden acqirrew n uselmed n tmaziɣt s ilugan-is s uswir unnig, almend n yinelmaden i yeččuren d lebɣi. Nekki, l'origine-iw n lɛerc n At Lexlef i d-yezgan deg ugafa n Sṭif. Usiɣ-d ɣer daya, deg mi d-wwiɣ lbak. Ki, ccɣel sɛiɣ la volonté aṭas, bɣiɣ ad ɣreɣ tamaziɣt, tutlayt n tyemmat, i yesɛan azal ɣur-i meqqer, acku nebɣa ad temhaz, u ad tuɣal am tutlayt tameqqrant yesɛan azal am tutlayin nniḍen. Xtareɣ tamaziɣt s lebɣi-w. D'ailleurs, c'était mon premier choix i tt-xedmeɣ deg asmi d-newwi arrazen n lbak. Acku tamaziɣt ar ɣur-neɣ mačči kan d tutlayt, tamaziɣt d tussna, tamaziɣt d anadi, tamaziɣt yewwi-d ad s-nesseǧhed iẓuran-is. Sɛan tabɣest d tameqqrant i wakken ad xedmen s tutlayt-nneɣ i yellan d tutlayt-nneɣ taneṣlit, i wakken diɣen ad snernin u ad seddun tutlayt-agi-nneɣ ɣer zdat. U ttwaliɣ d inelmaden n tura ḥercen, ukin. Ukin u qqaren ggaren aḍar ɣer zdat. Ggaren aḍar ɣer zdat i wakken ad sbeggnen tumast-nneɣ, i wakken ad sbeggnen tutlayt-nneɣ. Ayen i yeɛnan anadi ladɣa deg unnar, nufa-t di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira, i yetteddun akken iwulem. U amedya d Yasmin d tarfiqt-is i yettheggin turagt n master wis sin, s iwellihen n tselmadt-nsen, almend n usexdem n tmusniwin-nsent i d-ugment di tesdawit di teɣzi n yiseggasen. Imi leqdic-nneɣ d win yerzan ad neffeɣ ɣer wannar, mačči ɣer tiẓri. Dɣa ma d-nawi tiktiwin deg wannar, tettak-aɣ-d Massa Ɛisu afus n tallalt. Aql-aɣ daya nettheyyi tazrawt-nneɣ n master. Asentel-nteɣ nexdem-it ɣef userwes. Aserwes gar tmeslayt n Tmeẓrit akked tmeslayt n Ayt Segwal. Nexdem deg uḥric n tesnalɣa. Akken ad nẓer d acu i d tulmisin i yellan gar tmeslayin-a, ad nesnerni i tmeslayt, ad nesnerni i tutlayt n tmaziɣt. Zgiɣ di lmendad n tezrawin i d-yellan ama d asmeskel gar tantaliwin, ama d asmeskel gar tmeslayin. Taɣult niɣ aswir utlayan yettili-d ama deg temsislit, ama deg tesnalɣa, ama deg umawal. Sɛiɣ aseggas-ayi snat n tezrawin yiwet tella-d ɣef uswir n tesnalɣa, d asmeskel gar snat n tmeslayin n tantala taqbaylit. Tazrawt tis snat tella-d ɣef uswir n umawal, d aserwes n umawal n tfekka n umdan. Almend n ukewwen n yiselmaden d ufares di tirmi n tmussni-nsen, yettwasbedd usaram neɣ laboratoire amaynut ara iqedcen i ddemma n tussna s tutlayt tamaziɣt di taɣulin-is i yemxalafen. Neldi aseggas-agi laboratoire de recherche, amek i tɛelmem, yella tura centre de recherche deg tesdawit, walakin le centre de recherche yeffeɣ cwiya deg l'université. Donc, yesɛa lxedma-ines, netta d acu ixeddem. Ilaq-as un laboratoire de recherche deg tesdawit, axaṭer les enseignants i yellan dagi ɣur-neɣ, ilaq ad ilin rattachés à un laboratoire, et sɛan bzaf les projets, ad créer une revue, ad xedmen la recherche justement de la traduction. Donc, il y a plusieurs chantiers lancés dans ce laboratoire de recherche. Afud nniḍen i d-irnan i tutlayt tamaziɣt d tasga n tsuqilt uzzig s tmaziɣt ɣer tmaziɣt, d ttawil n ukewwen n yinelmaden i ddemma n usiweḍ ɣer tsuta ara d-yeffɣen ad ttwaxeṣṣen deg uḥric-agi n tsuqilt i tuḥwaǧ tutlayt lmend n unerni. Tasga n tsuqilt tella deg Lezzayer kan. S nekkni, s widak i yettilin swa deg Bgayet neɣ deg Tizi Wezzu, yuɛer fell-aneɣ akken ad nruḥ ad ndéplacer ɣer Lezzayer. D acu tura, telḥeq-aɣ-d almi d da ɣur-neɣ, telḥeq-aɣ-d tsuqilt, tsuqilt s tmaziɣt. D tin ara s tmaziɣt, i wakken ad tt-nɣer, win iḥrec seg-s. Akken neẓra d akken tasga n tsuqilt d yiwet n tesga i d-yernan tajdidt ɣer tesdawit n Bgayet. Donc, tasga-agi terna-d aṭas i tutlayt-nneɣ tayemmat, tutlayt n tmaziɣt. Donc, ar zdat, ncallah, tutlayt-agi ad tdévelopper, u ad tuɣal d tutlayt yettwameslayen s waṭas n leǧnas. Ɣur-neɣ tazeqqa deg-s 70 n yinelmaden akked 10 n yiselmaden. Yal yiwen d acu yesɣuray. Nesɛa tlata spécialisés deg le renforcement linguistique des trois langues, tlata tutlayin i nesselmad, à savoir tamaziɣt, tafransist akked taɛrabt. Tesɛa aṭas n yiswiyen, d acu iswi amenzu, c'est de répondre à la demande du marché du travail. Xaṭer akka tura akken i nella, ulac en Algérie, ulac des traducteurs interprètes i ixeddmen la combinaison linguistique i yeɛnan tamaziɣt, que ce soit tafransist neɣ taɛrabt. Donc, oui, c'est la première promotion, d wid imezwura d-nformi. Iswi-nneɣ, c'est de répondre justement à la demande du marché, d wi g yiwet n tama. Deg tama nniḍen daɣen, nebɣa ad nformi des traducteurs professionnels et des interprètes aussi ay ixedmen deg les tribunaux, notamment deg Bgayet, dans toutes les wilayas anda llan, anda Wid yessaɣayen s teftilt yeḍwan imal d uzekka n tutlayt d tmagit, daɣen d Lezzayer d tdukli. Dɣa ɣef wanect-agi kan, ihi, akka i d-nwala tawrakt-agi, umedya si tesdawit n Bgayet, ad iniɣ tanemmirt dɣa i kunwi i yellan yid-neɣ, imi i d-nemmeslay dɣa ɣef tmussni, nemmeslay ɣef tmaziɣt, nemmeslay ɣef uswir-ines. Professeur Bekṭac, dɣa ad zwireɣ yes-k, ahat anect-agi s umata, nezmer ad nemmeslay ahat isurifen neɣ les pas i d-tedda tmaziɣt di tesdawit, d ayen deg waya ara nerr ddehn-nneɣ s waṭas. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i d-yusan ɣer tesdawit Ɛebderreḥman Mira di Bgayet, donc twerram-aɣ-d donc ayen i texdem tesdawit i tmaziɣt. Donc tamaziɣt, ma nettwali akka-yi, ass-ayi, telḥa-d aṭas, aṭas quand même. Telḥa-d, i wacu? Axaṭer ma tettwaliḍ tura, nesɛa, acḥal i nesɛa d les diplômés nettformi yal aseggas deg tmaziɣt, d ayen yessefraḥen. U ma tettwaliḍ aussi ayen i nxeddem, d leqdicat i nxeddem deg tmaziɣt, bac ad teddu kan ɣer zdat, nezmer ad s-nini nedda-d quand même, ɛla xaṭer tura, ma tettwaliḍ les doctorants i d-nettformi mkul aseggas, i d widak i yesɛun le diplôme de doctorat, d widak i d-trekruti, donc nettawi-ten-id bac ad xedmen di tesdawiyin n Lezzayer merra, xaṭer mačči ma la ffɣen deg tesdawit n Bgayet ad xedmen kan deg Bgayet, mais ttruḥun tura donc i tesdawiyin am Tubiret, am Batna, am Tizi Uzzu. Donc d ayen yelhan i tmaziɣt, d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. U ayen yelhan daɣen, c'est que tamaziɣt am tutlayin nniḍen, deg le domaine de la recherche scientifique, nexdem-d tura des laboratoires de recherche, il y a le centre de recherche en langue et culture amazigh. Donc, tedda tmaziɣt am nettat, am tutlayt tafransist, am tutlayt tanglizit, am tutlayt taɛrabt, deg le domaine de la recherche scientifique. Donc, ad s-nini, attan tewweḍ-d am nettat, am tutlayin nniḍen deg tesdawiyin. Tura, yella-d mazal, yella-d leqdic ilaq ad yemmag, axaṭer tamaziɣt, c'est un domaine vierge, mazal ayen i yemmugen, ad s-nini mazal drus. I wacu drus? Axaṭer mazal la recherche ur tfukk ara. Mazal bezzaf n temsal ur ufant ara abrid, ilaq tasdawit ilaq ad sen-d-yafen abrid. S tidet, annar wessiɛ. Annar wessiɛ, nekkni imusnawen i ixeddmen timsalayin n tmaziɣt deg unadi, yeɛni, c'est très vaste. C'est très vaste, u les moyens i sen-tefka tura tesdawit, ad d-iniɣ tasdawit n Bgayet, tefka-yasen-d mliḥ les moyens, ad qedcen kan, ad xedmen, bac ad seddun tamaziɣt ɣer zdat. Igerrez, igerrez, professeur, dɣa ad ḥyuɣ kan awal-ik, ad d-uɣaleɣ, professeur Ḥamak, dɣa ɣef wannect-agi, a Mass, imi d-yebder a Mass Bekṭac tiddin-agi i d-nedda ɣer zdat, kečč s timmad-ik aql-ak di Bgayet acḥal aya, teẓriḍ yakan zdat wallen-ik, ula kečč s timmad-ik gar yimnayen n tmusni i d-yeddan deg umecwar-agi. Amahat, amek tettwaliḍ aswir n tmaziɣt deg imir-a? Tanemmirt. D ṣṣeḥ, ma nṭanef akken i tella tmaziɣt zik d wakken i tella tura, ad naf tedda amecwar d ameqqran. Ɣas akka, ilaq daɣen tik amdan ad yaẓ ar zdat, ilaq ad ixeddem dima. Ur ilaq ara ad yebru iseɣwan. Ad nehḍer kan ɣef wayen yerzan aselmed n tmaziɣt. Atan yekcem ar uɣerbaz azzayri, ma tafeḍ ama deg useggas amezwaru, ama deg useggas alemmas, ama di tesnawit. Daɣ, di tazwara, aselmed n tmaziɣt yella-d anagar di snat tesdawiyin, tnaf deg ugnat di Tizi Uzzu akked Bgayet. Taggara-agi, atan terna-d Batna, atan terna-d dagi Lezzayer daɣen, i yesɣarayen tamaziɣt, atan Bwira, atan Tamenɣast, u mazal ad d-rnunt tiyaḍ. Aṭas i d-isuturen, nekk ilindi kan, Constantine, sutren-iyi-d ma yella tzemrem ad aɣ-d-tefkem iselmaden ara ixedmen dagi kra n tesga n tmaziɣt. Ǧiǧel daɣen tik bɣan, dagi daɣen tik leǧwahi-agi, le centre daɣen aṭas i yebɣan ad ssufɣen. Aql-aɣ netteddu, netteddu s ttawilat i nesɛa. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ma neṭṭal ɣer usɣaray n tmaziɣt. Di tazwara, asmi nebda, meḥsub nebda kan s teqbaylit, aya. Umbeɛd, asmi i tebda uselmed n magister s teqbaylit, akked tafransist, daɣen tik nesɣer s tefransist, bac akkenni ad nesɛu ttawil s wacu ara nekcem, ad nesselmed tamaziɣt s tmaziɣt. Tura, ḥemdullah, ad nini, deg wayen icudden ɣer turagt, ɣer 3 iseggasen, llant tussnawin akk i yellan di tutlayin n ddunit merra, daɣ nesɣaray tantiliwin, gar-asent ad naf tacawit, tumẓabt, tamaheɣt, akked teqbaylit yakan, i nesɣaray s-yes merra almuden meḥsub i yellan. Ɣas akka tikwal, llan kra les modules akkagi, llan kra walmuden i nesɣaray s tefransist. Voilà. Syin yerna-d lmajister. Lmajister daɣ tura, ḥemdullah, yuget. Atan rebɛa tuzzigin i yellan. Tella didactique, tasnalmudt, tella tsekla, tella la linguistique, tasnilest, tella tesnalest, daɣen l'anthropologie. Meɛna-yas aṭas n leḥwayeǧ i yeddan, i yetteddun, mazal ttazzalent ɣer zdat, tteddunt ɣer zdat. Aseggas-agi daɣen tik, ḥemdullah, terna-d, yerna-d meḥsub yiwet teɣmert d tameqqrant. D acu-tt teɣmert-agi? D ayen icudden ɣer tesga n tsuqilt. Tasuqilt, xaṭer ki tazwara-nni tura nekni nebɣa ahat nessaɛli ahat, amek ara d-iniɣ, iswi-nneɣ, nebɣa ahat ad tili tsuqilt-nni di tmaziɣt ɣer tmaziɣt. Meḥsub merra tutlayin i yellan ama di Lezzayer, gar-asent taɛrabt, gar-asent tafransist neɣ tagnizit, meḥsub ad d-glunt s tmusniwin-nsent i tmaziɣt bac ad tali. Xaṭer deg tutlayin akk amek i ulint. Di tazwara, ilaq ad suqlent ayen i yellan deg umaḍal. Ilaq ad nissin qbel ayen i yellan deg umaḍal. Syin ad nɛeddi ɣer usnulfu, ad nwali d acu ara d-nesnulfu nekni, ad nini d lǧens am leǧnas nniḍen yeẓẓan ɣer zdat. Aseggas-agi, llan-d inelmaden anida d tasuqilt, ccɣel-nsen d tasuqilt, tella taɛrabt deg-s, tella tefransist, tella tmaziɣt. Almuden akk i ɛnan tlata tutlayin-agi. Meḥsub tasuqilt tamaziɣt taɛrabt, tasuqilt tamaziɣt tafransist, tasuqilt tafransist tamaziɣt, daɣ llan wamuden nniḍen i yellan ttmeslayen s umata ɣef tussna. Am akken daɣen i yella uselmed n tmaziɣt yakan s tmaziɣt, akken ad nẓer tasnilest n tmaziɣt, akken ad s-nefk ttawil i unelmad ad imager tamaziɣt, ad d-yawi i tmaziɣt si ar zdat. Tanemmirt a Mass, dɣa ad d-ḥeyyeɣ kan awal-ik, imi annect-agi ahat d abrid n usileɣ neɣ n ukewwen inelmaden, d akewwen n tsuta ara yilin deg uḥric-agi n tsuqilt, ladɣa di tsuqilt-nni tuzzigt neɣ tasuqilt-nni i yettwaxeṣṣen ddemma dɣa professionnel. D ṣṣeḥ, tura mi ara nṭal ɣer Lezzayer, tutlayt tamaziɣt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Meḥsub tura d taswiɛt kan n lweqt. Ad d-yaweḍ lweqt anida tamaziɣt ad tekcem ɣer teɣdemt, la justice, ad tekcem ahat merra taɣulin i yellan ttmeslayent-d ama ɣef tussna s umata, ama ɣef tetiknulujit s umata. Win ara yesɣren ahat ad nini tasekla, ad yesɣer s tsekla, win ara yesɣren tasnilest s tesnilest, ma d agla d ayen icudden ahat ɣer tetiknikit, ma ulac ad nini ilaq ad d-gren yiwen walmud anida ara d-awin awalen icudden ɣer tmaziɣt, akken win yebɣan ad yessexdem tamaziɣt-nni, ahat ur ẓriɣ ara, ad iniɣ nekk d ṭṭbib, yusa-d ar tmurt n Leqbayel, ilaq ad yissin amek, d afud daɣen n tmurt, as-yefk afud s wacu ara yemsefham d imuḍan-ines. Nruḥ ɣer teɣdemt daɣen, tik yella yiwen ur yessin ara ahat taɛrabt, neɣ ur yessin ara ad imeslay, d ayen i s-d-tefka teswiɛt, ad yili winna i yeɣran akken, neɣ ljuj-nni, neɣ i ixedmen akken anzarfu-nni, ad yissin tamaziɣt akken ad t-iqabel. D ayen yessefraḥen yernu d asdukkel, dɣa asdukkel n tegmat s tidet. D asdukkel n tegmat s tidet, ad d-tbin tzzayrit, ayen neqqar nekni c'est l'originalité, tazzayrit, lǧazayriya, ad d-tbin. Xaṭer amdan, ad ticki ara iḥuss s wayen yesɛa. Ad iwet dima akken ad iḥader ɣef tmurt-is. S tidet. D annect-agi i yesdukulen win i iheddren taɛrabt, ad iḥuss s taɛrabt-ines, ad iwet amek ara idafeɛ ɣef tmurt-agi akken ad taẓ ar zdat. Win issnen daɣ taqbaylit neɣ kra n tantala tamaziɣt, ad iḥuss belli yettikki di tmurt-agi. Ama ara tḥusseḍ tettikkiḍ di tmurt-agi, ad tewteḍ ad taẓeḍ ar zdat. Ur tettakeḍ ara, ur tettaǧǧaḍ ara, ur tettaǧǧaḍ ara deg ṭṭerf. Ad taẓeḍ, ɣas ur tebɣiḍ ara, leɛqel-ik ad k-yessiweḍ ad taẓeḍ ar zdat. Tanemmirt a Mass, d asdukkel iɣallen, dɣa d annect-agi. Qqimeɣ kan deg usentel-agi n tsuqilt, di tesga-agi tamaynut, d ayen i yessefraḥen, tasga tamaynut i yeɛnan tasuqilt s tmaziɣt ɣer tmaziɣt. Dɣa annect-agi a Mass professeur Bekṭac, d asewjed i wennar daɣen, pour le terrain, pour le besoin des marchés daɣen, ayen i teḥwaǧ tmaziɣt yakan, d ayen i s-d-yernan d afud. Justement, bac ad kemmleɣ ayen i d-yenna Mass Ḥameq Brahim, c'est que tasuqilt ad tili umbeɛd, même, elle va répondre à un besoin économique aussi. Xaṭer tura nesɛa bezzaf les entreprises i d-yesteqsiwen deg tesdawit, ttasen-d ar tesga n tmaziɣt, ttdemandin-d les traductions, ad tent-nerr ar tmaziɣt. Bezzaf les entreprises, ama deg Bgayet, ama deg Tubiret, ama deg Lezzayer, acḥal n tikkal ceyyɛen-aɣ-d akka, ttdemandin ad nexdem les traductions. Yella daɣen les structures de l'État. Toutes les structures de l'État actuellement ttdemandin-aɣ-d, la wilaya, l'APC, donc l'université, les écoles primaires, les écoles, les CEM, les lycées, ttdemandin des traductions ar tmaziɣt. Donc tasga-yi n tsuqilt ad tesɛu un rôle important deg l'université, deg tesdawit. Iwacu? Axaṭer ad nheyyi ltira ar zdat, s tasawent, axaṭer mačči ur nettformi ara kan widak ara ixedmen dans le domaine n tsuqilt kan, la traduction, mais widak ay zemren ad kemmlen ar zdat ar doctorat, iwacu? Bac akken ad xedmen deg unadi, leqdic ad yili d anadi deg tsuqilt deg tmaziɣt, axaṭer le domaine-ayi il est vierge, mazal abrid-is ur d-ifra ara kan akka clairement. Donc qqareɣ-as, ama d tasga yellan deg Bgayet n tsuqilt n Bgayet, neɣ d tasga n tsuqilt yellan deg Tizi Uzzu, ad nnejmaɛen, ad xedmen afus deg ufus, bac ad xedmen une traduction n tmaziɣt, mi yiwet kan, tebda ad ttduklen, ma nruḥ ar Lezzayer, neɣ nruḥ ar Sṭif, neɣ nruḥ ar Wehran, ad naf yiwet n tsuqilt. Ma nsemma-yas aɣerbaz deg Bgayet, ad s-nsemmi aɣerbaz deg Qsenṭina, ad s-nsemmi aɣerbaz partout, donc à l'échelle nationale. Donc, il a déjà le volet anadi, donc la recherche, les étudiants, widak ara ikemmlen doctorat deg-sen, ad ddun ɣer zdat, u aɣ-ɛiwnen daɣen ad neldi des laboratoires de recherche deg tesdawit. Yella daɣen le volet professionnel, le volet professionnel justement, llan bezzaf deg-sen ara yeldin des cabinets de traduction, donc professionnels, ad xedmen waḥid les entreprises, ad xedmen waḥid des structures de l'État, ad nettɛawanen deg tsuqilt. Igerrez. Tasdawit daɣen mazal teḥwaǧ. Nekkni, par exemple, deg tesdawit n Bgayet, aql-aɣ nxeddem bac ad nkemmel la traduction, ad tt-nexdem un petit peu partout, merra les plaques de signalisation daxel n tesdawit, ad magent s teqbaylit, ad magent s taɛrabt, ad magent s tutlayin nniḍen, ma iwata lḥal. Donc, mi tamaziɣt d tutlayt tunṣibt, ilaq ad tili un petit peu à l'échelle nationale. Acḥal n tikkal i ɣ-d-luḥan deg lwilaya nniḍen, en tant que premier responsable de la faculté, je reçois des appels téléphoniques des autres universités. Donc, ttlaɛin-aɣ-d, qqaren-aɣ-d, ilaq ad ɣ-d-tceyyɛem yiwen ad ɣ-ittɛawan deg la traduction. Nebɣa le premier pas pour l'ouverture du département n tmaziɣt, justement, ahat d tasga-yi n tsuqilt ara iɛawnen, justement, bac ad neldi des départements n tmaziɣt. Ama di Cclef, ama di Tlemsan, dernièrement Tlemsan, texdem-aɣ-d la demande, tceyyɛem-aɣ-d les enseignants i izemren ad ixdem pour l'ouverture, justement, des départements de tamaziɣt. Mais bac ad nefrez abrid, ad d-imag ubrid, justement, pour l'ouverture des départements n tmaziɣt, ilaq, justement, ad nformi widak ispécialisés deg tsuqilt, parce que widak atan ɣur-neɣ tutlayt taɛrabt, tafransist, tamaziɣt, donc tutlayin i yellan ttwatutilisent dagi deg Lezzayer, ama deg le domaine administratif, ama deg le domaine scientifique, nezmer umbeɛd s tasawent, deg les spécialités, ad nkemmel ad nessekcem tutlayin nniḍen, parce que tamaziɣt, bac akken ad teddu sur toute la planète, axaṭer tura ur nezmir ara ad neḥbes kan tamaziɣt, tamaziɣt. Ma nẓer la téléphonie mobile, ma nẓer le numérique. Tiknulujiyin, dɣa, d tidet. Justement, la technologie de l'information et de la communication nous impose ad neddu waḥid lweqt yellan tura, axaṭer ma tamaziɣt, neqqim kan deg tmaziɣt, seg tmaziɣt ar tmaziɣt, ur tezmir ara tamaziɣt ad teddu ar zdat, parce que tamaziɣt, c'est vrai que tedda-d tura, mais bac akken ad tkemmel abrid, ad teddu waḥid zzman, waḥid lweqt yellan am wayini, ilaq justement ad teddu waḥid tutlayin nniḍen. Ilaq yiwen i yeqqran s tenglizit, ilaq ad iẓer ayen i yettmagan s tmaziɣt, axaṭer atan ma d-taseḍ à la bibliothèque, la faculté des lettres et des langues, le volet yeɛnan tamaziɣt, ad tafeḍ llant quand même tuktubin i d-imugen s tmaziɣt, acḥal les romans yellan s tmaziɣt. Actuellement, tella une production s tmaziɣt. Iwacu la production-ayi s tmaziɣt ur tetteqqal ara ad tt-qqaren lɛibad s tefransist, ad tt-qqaren lɛibad s tenglizit, akkenni widak i yellan deg berra tamurt-ayi n Lezzayer, ils vont s'imprégner de notre culture, la culture amaziɣ. Nekkni akkenni daɣen arraw-nneɣ i yeqqran tamaziɣt, i yeqqran s tmaziɣt, Ilaq daɣen ad kecmen les autres civilisations, les autres cultures, ad kecment tafransist, tanglizit, taspenyulit, i wacu ur nettqim ara akken renfermés sur nous-mêmes. Une langue, bac akken ad tɛic, bac akken ad teddu ar zdat, ilaq, elle doit s'ouvrir sur les autres langues. C'est amedya, tanglizit. Amek i tanglizit tekcem, c'est une langue internationale, c'est parce que, daɣen, parmi les raisons i tt-yessiwḍen di tewweḍ tura, c'est tasekla, justement, c'est une langue qui est traduite et tella deg-s la production littéraire xir-la, tella deg-s la production artistique, économique, et cetera. S ttawilat ijdiden, imaynuten. S ttawilat, xedmen des traductions ar d'autres langues. Dɣa deg wannect-agi kan, ahat tamzdayt n tsekliwin d tutlayin n Bgayet, acu texdem deg wannect-agi, deg wayen yeɛnan tatiknulujit d ttawilat-agi n umḍin, la numérisation? Tura, tamzdayt-nneɣ am tmezdayin nniḍen n tesdawiyin n tmurt n Lezzayer, amek i tɛelmem, iseggasen-ayi ineggura, la priorité tettwanefk-d justement i les technologies de l'information et de la communication, la numérisation, c'est la priorité des priorités de toutes les universités algériennes. Ama les start-up, ama d... C'est ça. Donc, nekkni, deg tesdawit-nneɣ, deg tmezdayt n tsekliwin d tutlayin, deg tesdawit n Ɛebderreḥman Mira, ur neqqim ara quand même en marge de ça, donc nedda amek i ddant tmezdayin nniḍen. Donc, le premier pas i nexdem déjà amezwaru-nni, le site de l'université. Donc, le site de l'université, nerna-yas-d tutlayt tamaziɣt. Tura ma truḥ ar le site n l'université n Bgayet, ad tekcem ar tmezdayt n tsekliwin d tutlayin, neɣ ad tekcem ar tesdawit d'une manière générale, ad tafet kulci imug dinna s tmaziɣt. Amek i nettwali nekkni, c'est déjà, c'est un premier pas. U ma truḥ daɣen l'e-learning, donc l'enseignement à distance, donc tamaziɣt tella deg l'enseignement à distance, donc nessekcem-itt deg l'enseignement à distance, inelmaden-nneɣ ttafen leqraya-nsen, zemren ad tt-afen deg la plateforme e-learning. Nesɛa daɣen des laboratoires de langue, donc neldi-ten, nenna-yasen i les enseignants n tmaziɣt, tzemrem ad txedmem deg-sen, tzemrem, bac akken ad tesseddum tamaziɣt amek i tedda lmaḥel. Tella-d daɣen une start-up, tura aql-aɣ, on a proposé une start-up ɣur-neɣ dinna di tmezdayt n tsekliwin d tutlayin, deg tesdawit n Bgayet. La start-up-ayi ad tili spécialisée deg tsuqilt, justement, elle va proposer des services aux entreprises, aux universités, merra, ad sen-txeddem, donc, la traduction de tamaziɣt vers les autres langues ou bien des autres langues vers tamaziɣt. Win i yebɣan, par exemple, ad ixdem un site-ines, ad t-yerr s tmaziɣt, yebɣa ad ibeddel merra, ad iɛawed la structure-ines zdaxel l'entreprise-ines, ad tt-ixdem s tmaziɣt waḥid, s tutlayin nniḍen, donc ad tt-ixdem. Mais la start-up-ayi ad tili spécialisée, parce que ad tesɛu yiwen spécialisé deg tmaziɣt, yiwen deg l'informatique, yiwen deg l'infographie. Donc, la start-up-ayi ur ttilin ara deg-s kan inelmaden n tmaziɣt, neɣ widak i d-yettwaformen s tmaziɣt, mais ad ilin widak nniḍen i ixeddmen deg la technologie, l'informatique, et cetera, mais ad ilin imprégnés par la culture et la langue amazigh. Donc, widak-nni ad iseddun, u nessaram, les start-up-ayi, ils vont se généraliser. Ad tili kan, mačči kan la traduction, ad tili dans d'autres domaines. Axaṭer tura ma tettwalit deg le fromage, neɣ ad tettwalit deg les autres produits, le label, il y a des produits ɣur-neɣ tura, deg Lezzayer, anda i truḥeḍ, ad tafeḍ yettwakteb s tmaziɣt. Melmi i t-ixedmen winna? Winna, yusa-d déjà l'initiative, tusa-d seg tesdawit. Bezzaf n les demandes i d-ttasen ar ɣur-neɣ, ttɛawanen les enseignants-nneɣ, même si la fonction-nsen attan dinna deg l'université, mais ttɛawanen à titre gratuit, xeddmen-d kan i tmaziɣt, ttɛawanen les entreprises i d-yusan, i d-yettdemandin, ad sen-xedmen, donc, en tamaziɣt les labels-nsen. Iwacu ass-a ur tettili ara c'est une entreprise, une start-up, teffeɣ-d deg l'université, mais ad tili selon des normes internationales, yernu s wudem unṣib, officiel. Voilà, ad tili donc officiel, ad texdem lxedma igerrzen i yellan, teffeɣ-d deg tesdawit. Tanemmirt a professeur, acu ad d-ternuḍ ɣef wannect-agi, a Mass Ḥamak, tikti-inek neɣ tamuɣli-inek ahat deg wayen yeɛnan asexdem-agi n ttawilat itiknulujiyen, ama di tesdawit d unadi ussnan d wayen nniḍen? D ayen yelhan s waṭas. Xaṭer kma nṭal ɣer tura, d ayen i iḍerrun, meḥsub aṭas ur ɣaren ara taktubt, amur ameqqran ttruḥun kan ɣer wayen isehlen, ɣer wayen i d-iheggan yakan. Anida aẓeṭṭa-agi n internet yeẓẓa ddunit, kra wayen yellan akk d tamusni atan sdaxel. D acu, yella s tutlayin nniḍen, yella s tutlayin nniḍen, yewwi-d fell-aneɣ nekkni ad t-id-nerr ɣer tutlayt-nneɣ. Ad t-nezreɛ akken ad t-id-afen wiyaḍ, akken ad t-ṭṭfen wiyaḍ. Taggara-agi aṭas i ixedmen, ur d-qqareɣ ara ur nessaweḍ am wiyaḍ akkit, d acu llan wid i ikecmen, xeddmen-d timsirin amedya armi tamesqaren sdaxel uẓeṭṭa-agi n internet, gar-asen nekk ɛerḍeɣ yakan kra n temsirin dinna. Meḥsub llant, llant, d acu ilaq, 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 ilaq ad nkemmel s waṭas deg wannect-agi, ad nexdem s waṭas deg wannect-agi. Tis snat, ilaq daɣen tik ad nwet, ad nwet, ad nwet amek tamaziɣt nettat ara nessexdam. Xaṭer mačči kan ad s-iniḍ ad kecmeɣ ɣer l'internet, ad ruḥeɣ ɣer tefransist, xaṭer kulci ihegga, ad ruḥeɣ ɣer tegnizit, kulci ihegga. Ilaq daɣen ad nesɛu ciṭuḥ n lḥamas nekkni i tmaziɣt-nni ma bɣa ad tt-nsali. Xaṭer ma tuli tmaziɣt, ad nali yid-s. Ur nlaq ara ad neɛreḍ kan ad nsalay tiyaḍ, nettu iman-nneɣ. Hata. Rnu ɣef annect-agi daɣen tik, deg wayen icudden ahat imagraden, les articles. Zik-nni ur nettaf ara amek ara d-nessufeɣ amagrad s tmaziɣt. Ad tceggɛeḍ i labeɛḍ akka, ad t-id-issufeɣ akini, am kima s tmaziɣt, ur t-ɣaren ara lɛibad. Taggara-agi xaṭi, aṭas i yellan ssufuɣen-d imagraden s tmaziɣt, aṭas n yidlisen i d-iffɣen s tmaziɣt. Tis snat daɣen tik ayen i yellan deg l'internet ass-agi, tiktubin-nni i yellan akken i urant, ttarrant-tent, ad sent-tesleḍ. Ula d ayen i yeɛnan ammas, ama d les thèses n doctorat, neɣ d turagin n lmaster d tiyaḍ, d ayen i nettaf di l'internet, d ayen i yettɛawanen s waṭas, am site-agi d-yuder professeur Bektac, d ayen i yettɛawanen s waṭas. D ṣṣeḥ, tura ɣef wayen yerzan lmaster, tizrawin n lmaster. Merra tizrawin n lmaster amedya i yettwaxedmen ama di tesdawit n Bgayet neɣ anda nniḍen, ad tent-tafeḍ sur ayen atan qqaren uẓeṭṭa-nni, ad tafeḍ ɣef uẓeṭṭa n l'internet. Tis snat, taggara-agi daɣen dik aṭas i ixeddmen tizrawin n lmajister, i ixeddmen tizrawin n lmajister, i ixeddmen tizrawin n doctorat s tmaziɣt. Meḥsub, mi ara yebdu tazwara ama d taggara, d tamaziɣt. Tigi daɣen tik tzemrem ad tent-tafem akkit sdaxel, meḥsub tɣerɣiwin. Yal amdan yezmer ad ifares deg-sent, ad tent-yessexdem. Ad tent-ifares, ad tent-iwali. Amedya, ma nṭal ɣef wayen i ixemmen i Tizi Uzzu, ruḥet kan ar winat ɣer tɣerɣert-nni n Tizi Uzzu, ad tafem akkit ayen yettwagmugen ɣef tmaziɣt dinna, deg wayen icudden tizrawin n master, tizrawin n doctorat, ula d tizrawin n magister, daɣen tik tzemrem ad tent-tafem dinna. Bgayet daɣ kif kif, ad tent-tafem akk sdaxel n uẓeṭṭa-agi n internet. Igerrez, d ayen yessefraḥen s waṭas, imi annect-agi d ayen i yettɛawanen. Dɣa ad nuɣal ɣer unadi ussnan ɣef wayen i yeɛnan asaram neɣ laboratoire, imi akken neẓra ad awen-iniɣ ayyuz ɣef annect-agi, imi yettwaldi laboratoire neɣ asaram, akken i s-neqqar s tmaziɣt, amaynut, d afud ahat, d acu i yellan deg wahil-ines, Mass Bektac? Tanemmirt-ik i ɣ-d-yesteqsan f usaram-agi, parce que nekkni nxeddem-it am akken lḥaǧa, un objectif nfiksi, ça fait ɣur-neɣ un bon moment quand même. Tesdawit-nneɣ, xaṭer newwet fell-as, acḥal i newwet fell-as, seg 2016. Mi nexdem le dossier, nettɛawad-as armi t-id-nexdem yeqwem. Donc, aseggas-ayi neldi, donc, asaram-ayi deg tmaziɣt. Yesɛa sebɛa les équipes de recherche, kul yiwet acu tesɛa la spécialité-ines, l'anthropologie, la littérature, la linguistique, et cetera. Donc, il y a plusieurs spécialités. Ma nettwali ayen i nexdem deg tmaziɣt, ayen i d-nedda, ilaq tura tamaziɣt, ayen i yemmugen deg tizrawin, par exemple, tura ur ilaq ara ad yeqqim kan deg la bibliothèque. Donc, tura, yella-d un pas, zik nxeddem tizrawin-a, nxeddem-iten s tefransist. Donc, les thèses et les mémoires, nxeddem-iten s tefransist f tmaziɣt. D'ailleurs, zik, même widak ixeddmen les diplômes deg tefransist, neɣ deg tenglizit, neɣ deg taɛrabt, llan widak ixeddmen f tmaziɣt. Xeddmen s taɛrabt, s tefransist, mais f tmaziɣt. Même deg tesga n tmaziɣt, nxeddem tizrawin-a, nxeddem-itent s tefransist, neɣ s taɛrabt, neɣ mkul yiwen amek i s-yufa. Mais tura, ça fait ɣur-neɣ quand même un bon moment, nxeddem-itent s tmaziɣt. Donc, tamaziɣt, nxeddem-itt s tmaziɣt. Lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. Tura, asaram-ayi, le laboratoire de recherche en langue amazigh, yusa-d justement pour nous proposer amek ad nessexdem sur le terrain les résultats i yettwawfen sur le terrain deg la recherche. Donc, la recherche ur ilaq ara ad temmag, ama deg la technologie, ama deg les sciences économiques, et cetera. Parce que deg tmurt-nneɣ, bac akken ad tavansi, ad teddu ar zdat tmurt-nneɣ, ur ilaq ara tasdawit ad temmag i tesdawit, ayen i d-imugen deg tesdawit ad iqqim deg tesdawit. Ilaq ad yeffeɣ ɣer tmetti, ad yeffeɣ ɣer yal iḥricen. Tasdawit ilaq ad teffeɣ ɣer berra. Tasdawit ilaq, parce que c'est la phase finale d'une formation n lɛebd. Ddula tefka tadrimt ad tformi lɛebd, ma ad yili deg leɛmer-is 5 snin neɣ 6 snin, arma ad ifak, donc ad iffeɣ, ad yawi le diplôme-ines deg 24 sna, neɣ 23 sna, neɣ 22 sna. Donc, ma ad iffeɣ, ur ilaq ara ad t-nessufeɣ kan ad iffeɣ s la théorie-nni, niɣ ad d-ixdem lḥaǧa, ad d-iproposi lḥaǧa, ur tt-nessufuɣ ara, ur tt-nessexdam ara deg berra. La même chose i tmaziɣt. Bezzaf n leḥwayeǧ, bezzaf n yiseqsiyen deg tmaziɣt, bezzaf n temsal ur nefri ara, mi lukan ad truḥeḍ ɣer la bibliothèque, les bibliothèques neɣ ama di Tizi Wezzu, ama di Bgayet, ad tafeḍ la réponse din i tella. Mais, walakin teffer la réponse, temmug dinna, bezzaf n tezrawin i yemmugen sur les technologies de l'information et de la communication. Bezzaf n tezrawin i d-immugen amek ara nessekcem tamaziɣt deg Google, amek ara nessekcem tamaziɣt deg le système informatique. Kul ḥaǧa temmug fell-as, yemmug fell-as unadi. Donc tura laboratoire-ayi yusa-d akken ad tt-isseddu justement, ad tt-nessexdem sur le terrain, on va appliquer, faire des propositions. Acḥal n tikkal i nexdem des manifestations scientifiques deg tmaziɣt, élaboration d'un dictionnaire. Tecfim, nexdem un colloque international en 2015 neɣ 2014, l'élaboration d'un dictionnaire. Mais ma teṭṭileḍ sur le terrain, ulac-it le dictionnaire-ayi. Llan des dictionnaires yemmugen par des autodidactes, llan, ulac un dictionnaire am tutlayin nniḍen, am le Robert, am Larousse, am Oxford, neɣ tutlayin nniḍen. Donc, yewweḍ lḥal anida ass-ayi ilaq ad neddu ɣer le terrain. Menwa i yezmer ad tt-yesseddu ɣer le terrain? C'est la SRMAI, c'est les laboratoires de recherche. Tagi d tifrat, s tidet. Iwacu? Axaṭer yesɛa les moyens. Yesɛa les moyens techniques, yesɛa les moyens réglementaires aussi. Axaṭer un laboratoire de recherche, yezmer même ad yeldi les prestations services, yezmer ad yexdem des prestations services. Yesɛa une demande deg lḥaǧa, yezmer ad yeffeɣ sur le terrain ad t-yexdem. Jmeɛ-d merra les mémoires, les thèses i ixedmen, amek ara d-nexdem un dictionnaire, ad nseddu une équipe de recherche ad texdem un dictionnaire. Il sera produit, ad imag sur le terrain, u ad t-nseddu. Timsal merra yeɛnan amek i sqarayen tamaziɣt, par exemple, deg le primaire, deg le CEM, deg le lycée, neɣ deg tesdawit, timcukkal i llan merra à l'échelle nationale, parce que ad tafeḍ amek i nxeddem, amek i nesɣaray tamaziɣt deg Batna, deg Bgayet, ad tafeḍ balak mačči kif kif. Tiktubin i llan dagi deg Bgayet, tidak i yellan deg le primaire, deg Tamenrast, par exemple, mačči kif kif. Laboratoire-ayi, parce que yesɛa une section didactique. Didactique de l'enseignement de la langue amazigh. Ayen yeɛnan aselmed. Ayen yeɛnan aselmed n tmaziɣt, donc, yezmer ad ɣ-d-ifk des solutions, il peut proposer des solutions, mais définitives. Les propositions, wa ad yexdem, parce que nekkni tura nessigna des conventions avec la direction de l'éducation, avec le ministère de l'éducation. Nesɛa la convention avec le Haut Commissariat à l'amazighité. Ad nemɛawan merra amek ara d-nessufeɣ, donc, timussni i d-nexdem deg tesdawit, ad tt-nessufeɣ, ad tt-napliki deg le terrain. Wayi, yeɛni, d le rôle n laboratoire de recherche. Igerrez, a Mass Ḥamak, dɣa ɣef, ahat, tirmi-nwen deg iseggasen-agi i iɛeddan, ayen akk ara yeddun di laboratoire-agi neɣ deg usaram-agi, almend n tifin n tifrat i wayen i yellan ahat d ugur ussnan deg wayen i yeɛnan aselmed n tmaziɣt d unadi ussnan d wayen nniḍen? Yerbeḥ, di tazwara, asaram-agi yesɛa azal d ameqqran akken ad id-yesdukkel akkit widak yettnadin, les doctorants. Xaṭer ass-agi kul yiwen deg umkan-is. Wa yesɣaray deg taddart-agi, wa i taddart-ihenna, wa i temdint-agi. Imala d amkan di tazwara anda ara d-myigren wid i yellan seddaw leɛnaya n kra n tezrawt akked widak yettnadin. Tagi d tamezwarut. Akken ad hedren ɣef wayen akka ara xedmen. D asdukkel n tiktiwin daɣen. Ara tura naweḍ kan ar ɣur-s. D acu ara xedmen, d acu ara nadin, meḥsub ad ten-nɛiwen daɣen tik amek ara selḥun. Xaṭer kma dagi la kul yiwen deg umkan-is, tikwal yettsaɛar akken ad tesdukleḍ, meḥsub yettettu umdan, mi ara ixeddem yettettu, yettaǧǧa-t deg ṭṭerf, S tidet. Ur ttemyigaren ara. Tis snat, akka i d-yenna kan Mass Bektac, meḥsub d amkan anida nezmer ad nemmiger s iselmaden, ad nxemmem, ad s-nxemmem i tmaziɣt-agi, anwa abrid i yessawaḍen, anda i ilaq ad tt-nessiweḍ, d acu nezmer ad s-nexdem, d acu ara nexdem, d acu i yezwaren, amek ara nexdem amedya ma bɣa ad nerr akkit ayen i yellan s tefransist ad s-nesɣer s tmaziɣt, amek ara nexdem ahat une terminologie, ayen mi qqaren tasniremt, ad naf akkit awalen, ahat ula d axeddim gar ahat isramen, gar win n Tizi Uzzu akked win n Bgayet, nezmer ahat ad nessiweḍ kra wass ad nemyiger ɣef ṭṭabla, ad nemsefham, ayen ara sexdamen n Tizi Uzzu ara nessexdam nekkni, ara sexdamen anda nniḍen. Wigi akkit meḥsub ttḥawanen s waṭas. Rnu ɣef annect-agi, meḥsub asarem yesɛa tadrimt, yesɛa, ɣas akken mačči d tameqqrant akk ya, yesɛa tadrimt. Yezmer ad ixdem meḥsub timliliyin gar imusnawen anda ara mmeslayen ɣef kra n tenqiḍt, akken ad ssiẓen ɣer zdat. Ha-t-an s umata d acu i ilaq. Ɣef annect-agi daɣen nerna-d yiwet n lḥaǧa, nebɣa ad nexdem daɣen tik, meḥsub une revue. Ad nexdem une revue s tmaziɣt. Nekkni di Tizi Uzzu tella, mačči ur neqqar ara ulac, tella. D acu ara s-ass-a xeddmen s umata s tefransist. Meḥsub mazal ur kcimen ara ad xedmen s tmaziɣt. Nekkni tikti-nneɣ akkagi tura, meḥsub di tesdawit n Bgayet, d akken ad tessiweḍ ad tt-id-nexdem s tmaziɣt, ad taru s tmaziɣt, ad ilin widak ara yesseɣtayen s tmaziɣt, akken ad nɛawen daɣen tikti n tmaziɣt-agi ad taẓ ɣer zdat, ad tuɣal d tutlayt am tutlayin nniḍen, d tutlayt ara yeddun, ara yesseddun, ara yesɛicen, ara yesserwun, ara iceččen. Tanemmirt, tanemmirt a Mass. Dɣa tamaziɣt s tmaziɣt, deg wawal-agi kan dɣa tamaziɣt s tmaziɣt, tbedreḍ-id, professeur Bektac zgelli, ayen i yeɛnan akwen n yiselmaden i d-yetteffɣen si tesdawit, ama si Bgayet, Tizi Uzzu, neɣ ahat di tesgiwin-agi, neɣ igezduyen-agi i yezwaren di tirmi-nsen d imezwura, tteffɣen ɣer temnaḍin nniḍen, ɣer lwilayat nniḍen, ama deg umalu, ama deg usamar, ama deg unẓul, ttawin tirmi-nni yid-sen. Ahat annect-agi akwen-agi n yiselmaden s timmad-nwen di tmezdayt n tsekliwin d tutlayin, d ayen i yesɛan azal meqqren. Tesmektaḍ-iyi justement, parce que tella yiwet n tɣawsa ilaq ad tt-id-rnuɣ par rapport justement la formation-ayi, ama deg usarem, ama deg tesga. Laxaṭer nekkni, par rapport, par exemple, i centre de recherche, un centre de recherche ixeddem kan leqdic-is, c'est de la recherche kan. Mais ur yesɛi ara le volet n formation. Nekkni deg tesga, par exemple, n tmaziɣt, xeddmen la formation. Donc ttformin les futurs enseignants deg tmaziɣt, i le cycle primaire, CEM, lycée. Mais nxeddem daɣen, nettformi les futurs enseignants universitaires. Donc le laboratoire-ayi daɣen, leqdic-is, c'est la formation doctorale. Axaṭer nesɛa des projets universitaires, les projets-ayi, c'est la formation doctorale. Donc les doctorants n tmaziɣt, ils seront tous affiliés i laboratoire n tmaziɣt. Zik, un doctorant n tmaziɣt ur yufi ara anda ara yeqqel. Ad iruḥ ɣer laboratoire n tefransist. Nesɛa-ten zik, nettawi-ten-id ɣer laboratoire n tefransist, n tneglizit, n taɛrabt, bac ad sen-nɛall kan ad xedmen. Tikkelt iɛeddan, on n'a pas ouvert un concours de doctorat. Ur neldi ara le concours de doctorat. Iwacu? Parce que le concours de doctorat, la condition-ines, ilaq ad tesɛum un laboratoire de recherche. Donc, nekkni ilindi nella ur nesɛi ara l'agrément, on n'a pas pu ouvrir un concours de doctorat. Alors que, tura, lḥuǧa meqqren i yellan deg tesdawiyin merra n Lezzayer, c'est justement des docteurs en langue et culture amazigh. Acḥal n tikkal neldi les postes ama ɣur-neɣ, da deg Bgayet, anda lliɣ nekki, neɣ deg le centre de recherche, neɣ deg tesdawiyin nniḍen n Lezzayer, neldi les postes i tmaziɣt, ulac les candidats. Ur nettaf ara les candidats. Iwacu? Axaṭer ulac la formation doctorale, drus i tt-nesformi. Widak i nesɛa aya kan, déjà d ixeddamen. Ad tafeḍ ixeddem deg lycée, yexdem le concours de doctorat, d axeddam, donc difficilement bac ad isoutenir entre la formation doctorale waḥid, donc lxedma-ines, c'est difficile. Donc ttɛeṭṭilen bac ad soutenin. Ma nesɛa 10, nesɛu tlata deg 3 snin bac ad soutenin doctorat-nsen. Walakin tura avec le laboratoire de recherche, justement, widak tura, on va ouvrir chaque année un nombre important de postes de doctorat, i wacu, bac widak-ayi, justement pour les préparer, ad xedmen, ad ldin d'autres départements à l'échelle nationale. Tura, ma llan les étudiants i d-nettformi actuellement xeddmen, parce que nesɛa widak i ixeddmen deg Tamenrast, nesɛa deg Tlemsan, acḥal n tikkal tteqqalen ttasen-d ar ɣur-neɣ. Donc, la formation-nsen i yellan dayi, c'est parce que la formation, amek i d-yenna Mass Ḥameq seg llina, tura nessekcem-d les autres dialectes, mačči d taqbaylit kan i nesɣaray, nesɣaray les autres dialectes. L'étudiant yellan ar ɣur-neɣ i d-nettformi, il est ouvert sur les autres dialectes. Donc, il est conscient deg wayen i yellan merra deg tmaziɣt. Ur yettruḥ ara s l'idée-nni, xaṭer zik, nekk cfiɣ-d zik, widak i yesɣaren deg les associations tamaziɣt, qbel ad tekcem tmaziɣt deg uɣerbaz, zik tamaziɣt neqqar-itt deg les associations. Donc, zik, aqbayli yesɣaray taqbaylit. Mi tura, grâce i leqdic i yettilin deg tesdawit, l'étudiant, il est conscient des dialectes i yellan merra deg tmaziɣt, donc il est ouvert sur les dialectes. Donc la recherche-ines, leqraya-ines, ur teḥbis ara kan deg teqbaylit. Leqraya-ines teldi à d'autres dialectes. Donc ma ad iruḥ ad yesɣer, ama nesɛa même sɣarayen deg Batna, nesɛa sɣarayen deg Tamenrast. Dernièrement, yusa-d yiwen ar ɣur-i, yenna-d aql-i deg Ɛin Ṣaleḥ. Igerrez. Tamaziɣt. Le Haut Commissariat à l'Amazighité yettɛawan-iten, yetteddu did-sen, il les accompagne, donc yetteddu did-sen, walakin tura, leqdic-nneɣ yettilin di tesdawit, justement, deg Bgayet, ilaq la formation, l'offre de formation i yettilin deg la licence, waḥed lmaster, ad teldi à d'autres dialectes. Donc, bac akken l'étudiant-nneɣ, quand il sera diplômé, yezmer ad yesɣer tamaziɣt anda ma s-yehwa, anda ma yedda, anda ma yedda iruḥ. Mass, dɣa ɣef wannect-agi, ɣef wayen i yeɛnan asali n uswir, imi yeqqar Mass Degṭac, yal win ara yeffɣen si tesdawit ad yawi yid-s aɛwin-nni, anda ma yebɣa iruḥ di rebɛa tɣemmar n Lezzayer, yella s wacu ara iqabel, yella uɛwin-nni n tmusni. D ṣṣeḥ, annect-agi yella, xaṭer deg wayen icudden akkit ɣer wahil i nexdem, ama di turagt, ama deg lmaster, iswi-nneɣ mačči d taqbaylit kan. Iswi-nneɣ meḥsub d tantaliwin akkit timaziɣin, anda tebɣu tili, ama d taqbaylit, ama d tacawit, ama d tumẓabt, ama d tamaheɣt. Deg umecwar-agi yakan, widak i yesɣren di tazwara ɣer Icawiyen d Leqbayel i iruḥen ama di tesdawit n Bgayet, ama di tesdawit n Tizi Uzzu. Kif kif daɣen tik, widak i iruḥen ɣer winat am s-qqaren ɣer Imẓabiyen, imezwura i yeldin tiwwura, d widak i yeɣran di snat tesdawiyin-agi. Amek i sɣren, amek i ssawḍen ad sɣren dinna? Yezmer ahat tazwara-nni acu ad yili ciṭuḥ umeckukel, xaṭer mačči d ayen isehlen. D acu, asmi ara yesɛeddi dinna aggur neɣ sin wagguren, ad yelmed tantala-nni, ad yernu i win i s-nefka akkenni d tamusni di Bgayet neɣ di Wa d-isker diɣen tisutwin nniḍen dinna. Ad d-isker tisutwin. Meḥsub netta ara yilin, meḥsub yezwar, ad yezwir kan, wiyiḍ ad ḍefren. Xaṭer iswi n ṣṣeḥ ma nebɣa ad t-naweḍ, ilaq yal tamnaḍt i yellan tesɛa ayen am s-qqaren ttmeslayen tameslayt tamaziɣt, ilaq ad tili dinna, ad tili sya anda ara tt-ssiliɣen at tmurt-nni. Xaṭer at tmurt-nni i yeẓran di tidet, ksina ama ara ḥarben fell-as nutni, ad s-ḥussen, wiyiḍ ad ḥussen s-yes. Yif wala ma nettceggiɛ, meḥsub deg tama ɣer tama nniḍen aya. Igerrez, tanemmirt a Mass, dɣa professeur Ḥamak, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, tɛedda din din. Awal n taggara, tanemmirt-ik dɣa ɣef uqbal n tinubga. Tanemmirt tameqqrant, aɛṭikum ṣṣeḥḥa s lḥaraḍ-agi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen wawal. Awal ɣur-k. Sliman At Ɛeṣṣad ɣef warrazen i d-ixdem akkenni. S tidet, s tidet. Axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ, aql-i kan nekki dinna, s daxel, s tidet, s daxel. Kul seggas, ahat sawḍen-aɣ-id azal 140 tektubi uran s tmaziɣt. Mačči d ayen i yellan drus, d aṭas. Aql-aɣ tura nesɛedda tlata iseggasen, ḥseb kan kul seggas 150 tektubin tijdidin, meḥsub di taɣulin akkit, ẓer anda i newweḍ. S tidet. Tamsalt lɛali, ncallah ad tkemmel, ncallah Imaziɣen-nneɣ ur ttkukurin ara, ad ceggɛen, ad xedmen. D ayen yelhan, ad rebḥen kra n tedrimt, ahat s ara kemmlen ar zdat. S tidet, tanemmirt, tanemmirt a Mass, nessaram-ak afud igerrzen, ama s timmad-ik keččini, ama d Usqamu Unnig n Timmuzɣa, akked tesdawiyin, termisin n ddewla akk i ibedden ɣef usnerni n tutlayt tamaziɣt. Professeur Bektac, tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen i kunwi i ɣ-d-iɛerḍen ar tedwilt-ayi, nekki ad wen-d-iniɣ, ad s-iniɣ daɣen tanemmirt iselmaden i ixeddmen deg tesga n tmaziɣt, xeddmen leqdic meqqren, xeddmen leqdic d ameqqran mliḥ, mliḥ. Ṭṭfen parce que leqdic-nsen mačči d ayen isehlen. Mačči am widak i ixeddmen deg tesga n tefransist, tanglizit, ufan-d kullec yewjed. Mi deg tesga n tmaziɣt, donc yidles n tutlayt tamaziɣt, leqdic-nsen yesɛan snat leḥwayeǧ, donc ara xedmen, ilaq ad d-yessiwjed, ilaq ad d-yexdem, ad d-ikrey déjà d acu ilaq ad isɣer, u ilaq ad isɣer daɣen. Yella usnulfu deg-s, donc leqdic-nsen d ameqqran, ilaq daɣen ad ɛassen ɣef tmaziɣt-agi, ad bedden fell-as, u bedden, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ daɣen tanemmirt-nwen i yimḍebbren n tesdawit Ɛebderreḥman Mira, widak i iɛeddan merra fell-as f tesdawit. Donc, segmi i d-tebda tesdawit n Bgayet, segmi leqdic-nsen, imḍebbren merra ldin tiwwura i tmaziɣt, ur d-ufiɣ ara nekk yiwen ibleɛ tawwurt i tmaziɣt. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nessaram, donc, tamaziɣt ad teddu kan, ad teddu ar zdat, am nettat am tutlayin nniḍen, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Akka i d-nwala, nemmeslay-d ɣef uswir ɣur tewweḍ tutlayt tamaziɣt di tesdawit, d wacu i tḥerra d ubrid ɣer zdat d yiswi i yettwanǧren. Yella yid-neɣ professeur Murad Bekṭac, d aqerru d imḍebber ɣef tmezdayt n tsekliwin d tutlayin di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira, akken yella yid-neɣ Mass Brahim Ḥamak, d aselmad, d amnadi, professeur di tesga n tutlayt d yidles amaziɣ, am akken i yella daɣen di tesga n tsuqilt d unadi ussnan. Nessaram-awen afud igerrzen, tanemmirt-nwen. Ad nemlil di ddurt i d-iteddun s usentel amaynut. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat.